Ég er sonur Þorgeirs Skolri Stórólfssonar. Móðir mín hét Ásgerður. Hún var dóttir Áskels, hins ómálga. Ég bý á Bergþórshvoli í Landeyjum. Hér bý ég með konu minni Bergþóru. Hún er Skarphéðins dóttir. Kvenskurgu mikill og drengur góður, en nokkuð skapörð á tíðum. Við eigum 6 börn, 3 syni og 3 dætur og koma þau öll við sögu í þessu ævintýri. Þetta er hún vinnukona mín Fínloppa. Hún er mállaus. Ha? Mállaus. Allt áfram að þrífa. Nú vindur sögunni á Hlíðarenda, það sem Gunnar góður félagi minn kynnir sig og sína Eru? Nokkrir. Valdnir. Brennjálfssögu. Ærið er fögur en mær að sjá og mun margir þess gjalda. En hitt veit ég eigi hvaðan þjófssögu eru komin í ættir vorar. Nú ríða menn heim af þingi og ríðu margir til Hlíðarenda. Hallgerður bar mat á borð og kom innan ostur og smjör. Gunnar vissi slíkt matar þar ekki von og spurði Hallgerði hvaðan það kæmi. Þaðan sem þú mátt vel eta, enda þetta ekki karla annars en matriði. Illa ef það er ekki þjófsneitur. Hún hvað þann hest myndi skildu og launa ef hún mætti. Gekk hún þá fram og hann með henni. Ljónsönum í dráksvör fari var skallin grímur og helgi helginni sem þetta skallfiði var það til hann sem undfældi nefniði horkið að sem þetta þann dag en það verður eigi kæm Hjálpa í hans barn, en einnig við hans hann. Hjálpa í hans hendi,